Bayangkan sebuah mesin yang harganya bisa mencapai 200 juta dolar atau sekitar 3 triliun rupiah. Tunnel Boring Machine, TBM. Mesin ini digunakan untuk menggali terowongan dengan presisi luar biasa, mampu menembus tanah dan batu keras dalam hitungan hari. Dengan teknologi canggih, TBM dilengkapi dengan gigi baja yang berputar cepat untuk menggiling batuan, sementara konveyor mengangkut tanah keluar. Sistem pengendalian tekanan tanah dan stabilisasi dinding, terowongan memastikan proyek berjalan aman. Meskipun biayanya sangat tinggi, penggunaan TBM adalah hal yang wajar untuk proyek infrastruktur besar yang membutuhkan kecepatan dan presisi, seperti kereta bawah tanah atau pipa energi.